Right. Today we are going to discuss about the identity of Sri Lanka, Unit 2 Geography. Very important topic, identity, අනන්‍යතාවය of Sri Lanka. Today we are going to find the identity of Sri Lanka. First I am going to discuss about the geographical identity of Sri Lanka. As we learned in Unit 1, Unit 1 වල අපි ඉගෙන ගත්ත පුතේ Sri Lanka is situated near the equator. අපි කිව්වේ ශ්‍රී ලංකාව equator එක ළඟ පිහිටි රටක්. And it is above the equator. හැබැයි equator එක ළඟ වුණාට it is above, ඉහළ තියෙන්නේ equator එකට ටිකක් ඉහළින්. ඒ නිසා අපි අයිති වෙන්නේ northern hemisphere එකට කියලා unit 1 වලදී අපි කතා කළා. එතකොට geographical identity එක, we are going to find the geographical identity of Sri Lanka. Sri Lanka is located near the equator in the tropical zone. Very important. Tropical zone means the zone between the Tropic of Cancer and Tropic of Capricorn. මෙන්න මේ Tropic of Cancer එක 23.5 north latitude වල තියෙන line එක, 23.5 south latitude line එක. මෙන්න මේ අතර කලාපයට කියනවා tropical zone එක කියලා. Between the Tropic of Cancer and Tropic of Capricorn. එහෙනම් ශ්‍රී ලංකාව තියෙන්නේ පුතේ tropical zone එකේ near the equator. And also Sri Lanka is an island and it is separated from India by a narrow sea strip. මුහුදු තීරුවකින් තමයි වෙන් වෙලා තියෙන්නේ. ශ්‍රී ලංකාවයි ඉන්දියාවයි. It is called Palk Strait. ඒකට කියනවා පුතේ Palk සමුද්‍ර සන්ධිය. Next I am going to explain about the relative location. ඊළඟට අපි කතා කරන්නේ මේ relative location. What you mean by the relative location? Relative location means showing the location of a country. රටක location එක පෙන්නනවා නම් based on lands and oceans in the immediate surrounding is called relative location. පුතේ රටක location එක lands ocean base කරගෙන ඒ රටට ළඟින්ම තියෙන immediate surrounding එකේ lands oceans base කරගෙන location එක කියනවා නම් it is called relative location. Simply, what is the relative location of Sri Lanka? North to Sri Lanka, Sri ලංකාවට north වලින් තියෙන ඔන්න land එකක්. It is called continent of Asia. In south we can find a ocean. South වලින් ශ්‍රී ලංකාවට south වලින් අපිට ocean එකක් හොයාගන්න පුළුවන්. It is called Indian Ocean. And east, ශ්‍රී ලංකාවට east වලින් තියෙන්නේ South East Asian countries. And also in west, west වලින් අපිට පේන්නේ continent of Africa. This is the relative location of Sri Lanka. Again I will tell, relative location means the location, showing the location based on lands and oceans in the immediate surrounding of a country is called relative location. Right. In the lower part of this slide you can see some islands in the Indian Ocean. Okay, this is very important for this lesson. These are the names of Maldives, Andaman Islands are some islands in the Indian Ocean near to Sri Lanka. Next, you can see this activity in your textbook in page number 16. Fill in the blanks. This activity is from the relative location of our country. අපේ රටේ relative location එකෙන් අහලා තියෙන ප්‍රශ්නයක් පුතේ. The location of the continent of is to the north. අන්න අපේ රටට north වලින් තියෙන්නේ continent of what? Continent of Asia is to the north of Sri Lanka. The ocean is to the south. මොන ocean එකද south වලින් තියෙන්නේ? It is called India. Indian Ocean is to the south. The countries of to the east. ඊස්ට් වලින් තියෙන කන්ට්‍රීස් ටික තමයි පුතේ South East Asian countries of South East Asian to the east and the continent of lies to the west. West වලින් තියෙන්නේ continent of Africa. Continent of Africa lies to the west. Okay. Then next question. Write three benefits Sri Lanka gained due to its location in the Indian Ocean. අපි ඉන්නේ ඉන්දියාවට very close to India in the Indian Ocean. මේ නිසා we gain many benefits. ඉන්දියාවට close නිසා පුතේ අපිට වාසි තියෙනවා. These three are some benefits. What are they? Trade and transportation. වෙළඳාම. Trade කිව්වේ වෙළඳාම. වෙළඳාමට transportation එකට හරිම ලේසි. මොකද රටවල් දෙක හරි ළඟින් තියෙන නිසා. ගමනාගමනය trade එක, trade means වෙළඳාම. Okay. In development of tourism. Tourism එක develop වෙනවා ශ්‍රී ලංකාව, ඉන්දියාව ළඟින්ම තියෙන නිසා ටුවරිස්ට්ලා ගොඩක් ඉන්දියාවට ඇවිල්ලා ලංකාවටත් ඇවිල්ලා යන්න පුළුවන්. එතකොට development of tourism, cultural and economic link. ඉන්දියාවේ ඉකොනොමික් ලින්ක් එක, ඉකොනොමික් ආර්ථික සම්බන්ධතාවය වැඩි අපිත් එක්ක. කල්චරල් ලින්ක් එකත් වැඩි. සංස්කෘති, අපේ සංස්කෘතිය ඉන්දියාවේ තියෙනවා, ඉන්දියාවේ සංස්කෘතික කොටස් අපේ තියෙනවා. එතකොට cultural link. These are the answers for the benefits of Sri Lanka, benefits gained Sri Lanka due to the location in the Indian Ocean. මේවා තමයි benefits වලට අපිට ලියන්න පුළුවන්. Now we are going to learn specific location. Specific location of Sri Lanka. We already discussed about the relative location. Relative location is based on the lands and the oceans. But in specific location, the showing the location of a country with reference or the base on longitudes and latitudes. ඒ කියන්නේ පුතේ longitudes latitudes මත පදනම් වෙලා යම්කිසි රටක location එක කියනවා නම් it is called the specific location. ඒකට කියනවා specific location එක කියලා. You can see the map. මේ map එක බලන්න. Sri Lanka is in the north, in north latitudes above the equator. Equator එකට උඩින් කියන්නේ අපි ඉන්නේ north latitudes වලට තමයි අපි අයිති වෙන්නේ. Equator එකට ඉහළින්. ඒකයි මෙතන N දාලා තියෙන්නේ. N 6 degree north latitude, 7 degree north latitude, 8 degree north latitude, 9 degree north latitude, 10 degree north latitude. මේ අතර තමයි අපි ඉන්නේ. හැබැයි 6 වලට පොඩ්ඩක් පහළට ගිහිල්ලා තියෙනවා මේ හරිය ඩොන්රා හෙඩ් වලින් දෙවුන්දර තුඩුව පැත්තෙන් මේ. එතකොට අපි පටන් ගන්නෙ ඩිග්‍රීස් වලින් 6 එකෙන් නෙමෙයි. 5 degree north latitude එකෙන් තමයි අපි ස්ටාර්ට් කරන්නේ. හැබැයි හොඳට මතක තියාගන්න. Can you see this red color note? මේ red color note එක බලන්න. 1 degree can be divided into 60 minutes. පුතේ සෙන්ටිමීටර් එකක් මිලිමීටර් වලට කැඩෙනවා වගේ එක ඩිග්‍රී එකක් අතර මේ දැන් 6 degree to 7 degree ඒ අතරතුර මිනිට්ස් 60කට කැඩෙනවා. මෙන්න මේවා මනින්න පුළුවන් මිනිට්ස් 60කට කැඩෙනවා. 60ක් වලට බ්‍රේක් ඩවුන් වෙනවා. ඕකේ රයිට්. එතකොට අපි ස්ටාර්ට් වෙන්නේ ඔන්න බලමු මේ ග්‍රීන් කලර් නෝට් එක බලන්න. ශ්‍රී ලංකා is located between. ඔන්න ශ්‍රී ලංකාවේ තියෙන්නේ latitudes වලින් 5 degree and 55 minutes. අන්න 5 degree line එකෙන් පටන් අරගෙන 55 minutes වෙනකොට තමයි ලංකාව ස්ටාර්ට් වෙන්නේ. ඔන්න ඩොන්රා හෙඩ් එක මේ චුට්ටක් එළියට ගිහිල්ලා තියෙන තැන. එහෙනම් 5 degree and 55 minutes to ඔන්න උඩට යනවා. 10 degree ළඟටම ගිහිල්ලා නෑ. 9 degree and 51 minutes වලින් ලංකාවේ පොයින්ට් පෙඩ්‍රෝ හරියෙන් නතර වෙලා තියෙනවා. එහෙනම් ඔන්න ලංකාවේ north latitudes වලින් අපේ specific location එක between 5 degree and 55 minutes to 9 degree and 51 minutes north latitudes. දැන් බලමු longitudes වලින් 79 වලින්ම පටන් අරන් නෑ. 79 වලින් පස්සේ 41 minutes ගියාම තමයි ඔන්න ලංකාව ස්ටාර්ට් වෙන්නේ longitudes වලින්. 79 degree and 41 minutes to 81 degree and 53 minutes වලින් ඔන්න ලංකාව ඉවර වෙනවා සංගමන් කන්ද පොයින්ට් එකට එනකොට. ඔන්න ඔහොම තමයි ලංකාවේ ඊස්ට් ලොන්ජිටියුඩ්ස් වල සහ north longitude, sorry, north latitudes වලින් ස්පෙසිෆික් ලොකේෂන් එක විස්තර කරන්නේ ඔන්න ඔය විදිහට. This is called specific and specific location based on the longitudes and latitudes. You have to remember this, okay? Okay, now the area of Sri Lanka. Sri Lanka is an island. No? First we are going to discuss about the length of Sri Lanka. The length from Point Pedro to Dondra Head, the longest part of Sri Lanka. මේක තමයි දිගම කොටස. Point Pedro to Dondra Head. You can see the map, okay? Point Pedro වල ඉඳලා Dondra Head වලට පුතේ ලංකාව 432 kilometers තියෙනවා. ඒක තමයි දිගම length එක වැඩි. And width පළල කොළඹ to Sangaman කන්ද පළල වැඩිම ප්‍රදේශය තමයි ලංකාවේ. Colombo to Sangaman Kanda 224 kilometers. And the total land area, island එකේ total මුළු භූමි ප්‍රදේශය is 65,610 square kilometer, වර්ග කිලෝමීටර් 65,610ක වර්ග කිලෝමීටර් ප්‍රමාණයක් ලංකාවට තියෙනවා. Okay. Okay. Thank you for watching this video, children. Then we will meet from the next part of this unit.